Awak kan ST1 ah. Kena ado apa dia? Kena ST1. Hah? Panggil kan tu. Absen pulang, tingkat pulang ado ambiak. Pado awak kanai kan. Awak tu, anu, anu. Tadi awak balentang, balentang kan ado surang. Gadang-gadang, malintang, jalan. Bajuang, lah gadang ini lai. Sasudah nan kanduang, oh kanduang hidup lalang gadang. Alah tibo dek di sati tu punyo geleran. Ai sasudah kanduang, iyo lai lalang gadang. Tibo di sati, iyo lai punyo geleran. Alah basaba hati panonton urang basimpang mato. Sabalun masuak, oh kami tu lai katujuan. Ai jaweklah salam, salam urang di sati. Sabalun masuak, iyo lai ka katujuan. Alah kalau dia patuh, Karo arti lalang gadang, alai dak usual sore, olah dia dalam hati. Kalau dia patuh, karo arti lalang gadang, laga taruih dia raso dia dalam hati. Jikok bundak bantuak indak basuduik dek kontan, pabilo langkek ka lauik bapakai tapi. Lah bagenyek-genyek bamain, ilalang gadang do gandang, antah dek dasar dokong lah ilang kangari. Batarimo kasih, oh, kami rang Sungai Sariak, oleh ka Simpang Matueh, oh, kami dapek undangan. Tarimo kasih, kami rang Sungai Sariak, oleh ka Simpang Matueh, iyo lai dapek undangan. Talabiah-labiah kapado Kakanda Mesir, iyo lai nan dek kami sabagai simpang balahan. Ai, jaweklah salam, yo salam urang di Sati. Ai, nan dek kami, iyo lai simpang balahan. Lah dapek undangan, kami baliak batimbak. Bia parik malintang, jo urang gunuang dinamoan. Ai, lah dapek undangan, kami baliak batimbak. Ai, urang lintang, iyo lai ko dinanggungan. Dalam pengokohan acara tu lai muncak rajo, iyo lai amanah disandang, iyo lai dek Bapak Saherman. Ai, jaweklah salam, yo salam urang di Sati. Amanah disandang, iyo lai Bapak Suherman. Baa kolah nasib urang Simpang Gunuang do Malang, balabiah patuik do patuik do badan kami. Tambah akolah urang parik malintang do Malang, kok bia patuik do Malang do badan kami. Olah Tuhan maginak do Malang, kolah iya do doak do, baa nan maliak, sado dunsanak kami. Lah pamanuang-manuang mandanga Sungai Sariak. Baa kok rimbau-rimbau lai ko basawi. Oleh alah tapiliah sapakai urang basamo, oleh muncak rajo dipikua dek Apak Saherman. Oh, ai, alah tapiliah, iyo lai urang basamo. Ai, alah tapiliah, iyo lai Bapak Suherman. Sapanggang di dalam medan, sabidang bulu, iyo lai tugas pokok fungsi, iyo tantu di jalanan. Ai, jaweklah salam, salam urang di Sati. Ai, tugas pokok fungsi, iyo lai tantu jalanan. Balanjuikan bijaksana jak dulu. Baa ko badayang main lado malam kini. Bari maluncang, olai urang bijaksana jak dulu. Baa ko gadang do main lado malam kini. Lah tamanun batunah taladiak, alah di mamatuk jo malintang. Untak badasu di alang areh indak dapati. Antah babalolok ko malah, tinggalan panjang-panjang, bulan dio kayu, batarik bagatambah toli. Oleh di sampiang ado, di siko tu lah muncak rajo. Oleh baban dipikue, dipikue Apak Saherman. Oleh di sampiang siko, iyo lai muncak rajo. Oleh baban dipikue, iyo lai Bapak Suherman. Oleh ketua Korbi, banamo Pak Hendra Adi, iyo lai urang baduo, kok ndak bisa doh dipisahan. Aai, jaweklah salam, salam urang Bisati. Ai, urang baduo, iyo lai ndak dipisahan. Baa aku nan kontan urang di gunuang, bagunuang. Main tarik malintang lah jalai tu di badan kami. Baa aku nan kontan urang di gunuang. Main tarik malintang lah jalai di badan kami. Bunga kolak desa dok, karang mulai jo malang, lah tamanuang-manuang sado lah di badan kami. Awak gadang dek gadang, badan ligapuak malintang, sayang dek ado pintu gadang indak baisi. Antaro Pak Saherman, iyo tu jo Apak Hendra. Oleh tantu ado saketek beda dek urang Bisati. Oi, antaro kalau iyo lai samo Pak Herman. Oi, tantu saketek iyo lai urang Bisati. Kalau Pak Saherman sabagai tulang muncak rajo, iyo lai. Kalau Pak Hendra sabagai ketua Korbi. Oi, jaweklah salam, salam urang Bisati. Oi, kalau Pak Hendra, iyo lai ketua Korbi. Alah ka banyak nantun, di malam ado takok naiak, di malam ado tari malintang, indak ado di dalam ati. Ka banyak nantun, takok dek tadi malam, ado tari malintang, indak ado di dalam ati. Nan di mak awak do malam, ko di kali waro do malam, mako nan liak, o sado di masanak cari. O mangko o tapuak bantuak indak do kaba dalek malintang, sayang pabilo o kolah dunsanak ganti. Kalau ketokohan satantangan Apak Hendra, oleh baru tahu, oh, kami urang Bisati. Oi, kalau ketokohan, iyo lai Apak Iyo tu Datuak Kupiah, iyo lai nan kaduo ketua Bamus dalam nagari. Aai jaweklah salam, salam urang Misati. Ai kaduo ketua, iyo lai dalam nagari. Kalau dek tadi malam Singasari awak dono ngecek. Olah panganten nan banyaknyo lai ka baganti sasi. Sungai Sariak, oh malam wado mangecek. Panganten nan banyak di lua ka baganti sasi. Indak ka mati kau Sungai Sariak, olah di karohan urang tu. Di dalamang, olah mang di suok kami. Lain pulo dan awak, tari malintang-malintang, bak andak kata galak kami hilang di kaki. Oleh sabana sanang hati itulah masarakaik. Oleh Apak Hendra Ketua Bamus dalam nagari. Oai sabana sanang hati urang barakaik. Bapak Hendra, iyo lai dalam nagari. Manarimo usulan ka dibaok ka pamarintahan, iyo lai tampek manampuang sagalo tu aspirasi. Aai jaweklah salam, salam urang Misati. Aai tampek manampuang sagalo aspirasi. Apolah sabab karano tari malintang, mangko ka bacacek doti sorang balai sati. Apolah sabab, apolah karano, mangko bacacek doti sorang balai sati. Babilang basie bayulah, pado dahulu ni koto, kurang manutuik di sayi ando di nan lamo. Antah ndak tahu lah tari malintang-malintang, putuih salaki tatangko madungu di tari. Kalau dunia datang dari malintang, Pikiran kami raso agak risau. Pikiran kami iyo agak risau. Rang Simpang Gunuang malam ado batanyo, satantangan oleh-oleh babaok kamari. Satantangan oleh-oleh babaok kamari. Ka Padang Alai malam lah kami jalehan. Nan kami baok iyo lai tali budi. Tali putuih, rimbo rang darek. Nan kami baok iyo lai tali budi. Andi banyak naiak, kato Danusa, basabuik di sangati, eto buruang mantiang laut. Rang bisa tiso di buruang, eto mantiang laut. Kalau lai pandai, urang Simpang Gunuang, namuah basantan, iyo dengan tangguli. Namuah basantan, dengan tangguli. Tapi kalau indak pandai lagu caronyo, mungkin nyo halu untuak pancukia duri. Pancukia duri. Pak, nah, Pak. Alhamdulillah, Pak. Di Tabundolu, iyo karito malam, rang Simpang Matua, iyo basabahati. Rang Simpang Matua, iyo basabahati. Dek karano kito mamakan tangan tamu, banyak rombongan dari ko ibu sini. Tali putuih, rimbo rang darek, banyak rombongan. Bukan lamo, bukan lamo. Eh, main lah. Kan lapang, lapang ya. Lapang lah ya. Ya, ya. Nah, nah. Yo. Mancaliak Ibu Sindi, duduak di adapan, ati Sungai Sangariak, raso sangaik sanang. Izin dimintak kapado Ketua Bamus, kito sambuik kedatangan dulu tu Ibu Sindi. Kito sambuik kedatangan Ibu Sindi. Sebagai calon duduak di daerah pusat, ya, masuk, masuk, masuk. Dari legislatif untuak DPR RI. Mari putuih imbauan dari DPR RI. Ibu Sindi putri kito urang Piaman, dek urang Sikucua nanti usah dilupoan. Samo diduluan usah dilupoan. Kok untuang pucuak nanti manjadi buah, bala kadang kito kadang Piaman. Sabab putri kito nasi ko nan paliang mudo, jan sampai lo kito do masio-sioan. Halo. Kalau ndak salah, kampuang di Limau. Ndak, di anu kan, di anu kan sabalah, siang lah. Ndak, masuk, masuk lah, masuk lah. Halo, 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 Pak. Aduh, kuat, kuat. Iyo, tu mah basamo-samo. Usah nan lain juo lai, tu kan. Indak di sampiang, di anu bisanyo, mangipin urang. Tanggal 24 sampai baliak. Bulan 2, suaro kito ka Ibu Sindi kito agiahan. Suaro ka Ibu Sindi sado kito agiahan. Cuma kini kami mangecek Ibu Sindi. Kok dapek kangato, lai tolong dangakan. Kok tibo nanti Ibu Sindi di subarang, jan lupo pulo Ibu Sindi jo jaso jambangakan. Ibu Sindi nan duduak tu yo di hadapan, tukang kampanye kami urang Bisati. Tukang kampanye urang Bisati. Basamo-samo iyo kito hantarkan. Bisuak ko dapek juo duduak di kursi. Pariputuih rimbo rang galeh. Bisuak ko dapek juo duduak di kursi. Kok dapek duduak di parlemen di pusat, barakallah kito urang Piaman. Kalau di jalan raya. Barakambangan kito urang Piangaman. Awak dulu potongan lai balada. Budi elok, iyo kami pandangan. Kami nyo, kami urang Sungai Samak. Ka Ibu Cindy, amalan doa anak kami. Ampek baleh Februari 2024, basamo-samo kito piliah tu Ibu Cindy. Basamo-samo piliah Ibu Cindy. Sabalun diagiah Ibu, karandak Ibu, karandak kami, tantu Ibu panuahi. Bari putuih, rimbo ranggaleh, karandak kami, tantu Ibu panuahi. Kito bapiliah nanti, Ibu Cindy, suaro urang siko, jan sampai babuang-buang. Suaro urang siko, jan dibuang-buang. Dek kito piliah sajo Ibu Cindy, di dalam hati, iyo supayo tanang. Karano Ibu Cindy samo-samo diagiah, agiah pulo karano kami nan tigo bintang. Caliaklah contoh Ibu, jalan ka Padang Alai, ndak juo ado lai raso ka dibeloki. Ndak ado lai raso ka dibeloki. Kami antakan Ibu Cindy duduak ka pusat. Bang. Tapi kami indak butuh do janji-janji. Bari putuih, rimbo ranggaleh, kami indak butuh iyo lai janji-janji. Tanggal 24 nanti samo dipiliah, Ibu Cindy lai supayo manang. Odo Ibu Cindy nanti supayo manang. Baliau datang asai, oh iyo Nasdem, alah nomor 1 bana ko nan tapangampang. Karandak tangan kini ka Ibu Cindy, agiah belawan polek kito mati. Supayo Ibu Cindy ko jo manang total, dangalah Umanai, kami urang Bisati. Dangalah Umanai, kami urang Bisati. Karano tas Ibu nampak ayo lai bangkak. Umpan serak, tolong serak. Umpan serak, tolong serak. Imbang, cek, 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 cek. Imbang ka panitia, cuman, sih. Bang, Bang, kalau mau ngasih nanti ke panitia aja. Jadi, kini baindang dalam acara pengurus Korbi, pengurus Korbi. Bang, Bang, eh, Bang, geser, Bang, siko. Ah, biar cewek muko lah, nanti dah. Duduk di situ, ah. Papan di meja panitia, Bu, tolong diisi. Lah kayo suaro buyuang tukang seraan. Buyuang nan indang, usah ibu lupoi. Mari foto, ye, rimbo rang galeh. Buyuang nan indang, usah ibu lupoi. Ka DPR RI bana ko mambaliau agak. Untuak cito-cito ibu sendiri sampai ka Sungai Besangaria, agiah lah umpan selera. Gak batanyo-tanyo kami tu anak indang. Jo ketua Bamus lah basalam ibu. Ketua Bamus basalam ibu Sindi. Kami taragak lo basalam, iyo jo ibu. Rupiah kapeh, seribu tolong nampai. Bari putuih, limbo rang galeh, rupiah kapeh, iyo tolong nampai. Malam kini kito samo nampak. Dek sungai Sangari anak itu basalam. Dek ketua Bangamus jadilah samo nampak. Tarimo kasih dulu Ibu Sindi, lah sanang doang ati, iyo mayuang bangannya. menilai. Ah, permintaan aja. Boleh? Masuk ya? Oke. Sebagai perwakilan Puti Piaman. Dakek siko lah, Bu. Ah, tu. Ah, dakek tukang ni. Dakek tukang. Itulah dakek-dakek amplop tu mah. Ah. Itulah dakek tukang dari mana? Weh, tukang karang. Weh, tukang karang tu. Tes dulu, tes, tes. Datang dua amplop sudah tu. Kalau yang baindang Cindy harus agak gadang saweran. Tarimo kasih sadolah kami ucapkan. Olah Ibu Cindy lah dapek duduak kalau di adapan. Goyang, goyang, Bu.